Ja osobiście miałam tak, że dla mnie seks w ciąży mógł absolutnie nie istnieć. Ja o tym w ogóle nie myślałam. Wiadomo, że jak później ten brzuch rośnie, to już jest coraz ciężej, czy w pozycji klasycznej misjonarskiej, kiedy on w ogóle też uciska na chociażby na przeponę. I wtedy najczęściej rekomendujemy wszystkie pozycje na boku. Ja na przykład również miałam cesarskie cięcie i bardzo długo po tym cesarskim cięciu dochodziłam do siebie i jak przypominałam sobie moje koleżanki, które opowiadały mi: kochana, ja to po 3 dniach schody myłam, a ja nie mogłam iść. Praktycznie wszystkie dolegliwości, czyli i suchość, nietrzymanie moczu, i luźną pochwę, i to, że ona puszcza bąki w czasie stosunku, to wszystko jesteśmy w stanie naprawić. Nie zapomnę tego, jak podszedł do mnie mój mąż i powiedział: Ewa, tak nie będzie, bo ja wiem, że ty teraz jesteś po prostu całą swoją miłość, energię, po prostu wszystkie pokłady uczuć tych pozytywnych, które masz, przelałaś na naszego Edzia, ale ja tu jestem. I ja potrzebuję mieć swoją przyjaciółkę i żonę. Z mojego doświadczenia najwięcej, jeżeli chodzi o seks, to się zmienia zaraz po porodzie. Potem dochodzą jeszcze te rzeczy typu, że dziecko na przykład śpi z rodzicem. I to już uważam, że może no naprawdę Gwóźdź do trumny. trochę tak. Chodzą słuchy, że Rodzice też uprawiają seks. nazywam się Ewa Pachulska, jestem mamą, żoną, przedsiębiorcą, prowadzę również kanał na YouTubie i swoje konto na Instagramie. Nazywam się Agnieszka Najczyńska, jestem ginekolożką, jestem właścicielką kliniki Estebel i założycielką Fundacji Jeszcze. Bardzo się cieszę, że dzisiaj będziemy mogły o tym porozmawiać, dlatego że wydaje mi się, że temat jest bardzo bliski sercu wielu młodych dziewczyn. Czyli co tak naprawdę się zmienia w czasie ciąży i jak się zmienia też nasza relacja po urodzeniu dziecka. Ja myślę, że zmienia się naprawdę wiele i myślę, że też nie każdy chce o tych zmianach rozmawiać i potrafi otwarcie mówić o swoich uczuciach i o tym, jakie ma oczekiwania względem partnera, o tym, jakie zmiany zachodzą w ciele kobiety. Z mojej perspektywy zmieniło się bardzo dużo i przede wszystkim zmienił się mój pogląd na to, jak ja siebie widzę. Co uważam, że zawsze przekłada się potem na życie intymne. Na pewno, ale powiedz mi, bo ja się spotykam z wieloma dziewczynami, które albo są za tym, że mówimy wszystko, czyli trochę się tak obnażamy z takiej intymności, w tym sensie, że ten partner też powinien wiedzieć, że w pewnym momencie, na przykład w czasie ciąży, rzeczywiście nie jesteśmy w stanie ogolić sobie nóg, założyć sobie butów, a z drugiej strony część dziewczyn bardzo zaciekle broni swojej prywatności. I po której stronie byłaś? Absolutnie po tej pierwszej. Ja jestem w związku i myślę, że mój mąż również. My jesteśmy bardzo szczerzy i bardzo otwarci w komunikacji. Ja sobie nie wyobrażam, żebym przed nim miała ukrywać tego typu kwestie. I u nas było bardzo transparentnie pod tym względem, co wydaje mi się też bardzo pozytywnie wpływało na taki komfort psychiczny, myślę, że zarówno mój, jak i jego. Nie wiem, jakie ty masz doświadczenia ze swoimi pacjentkami, ale mi się wydaje, że takie ukrywanie pewnych rzeczy, szczególnie w ciąży, gdzie nie oszukujmy się, ale hormony buzują, różne emocje odczuwamy i nie zawsze reagujemy racjonalnie na pewne rzeczy. Czasami te emocje biorą górę. Zwykle? Zwykle. I wydaje mi się, że to musi być takie obciążające dosyć, że nie możesz tej swojej drugiej połówce, być może nie chcesz z jakiegoś powodu, powiedzieć. Jest, ale też dziewczyny bardzo się boją później, że ta relacja się w jakikolwiek sposób zmieni i też jestem w stanie to zrozumieć. Dużo jest obaw co do samego porodu, na ile możemy się odsłonić, no bo wiesz, to jest chyba taki najbardziej intymny moment, niezależnie czy to jest cięcie cesarskie, czy poród siłami natury, na pewno natury o tyle łatwiej, że łatwiej o partnera obok. No niemniej jednak zarówno po jednym, jak i po drugim porodzie jesteśmy bardzo potrzebujące i wsparcia, i miłości, ale wiąże się z tym też dużo fizjologicznych zmian, typu odchody, podpaski, duże podpaski i dla wielu dziewczyn jest to po prostu chyba nie do przeskoczenia. Jest to po prostu krępujące, ale mi się wydaje, że to jest też kwestia trochę partnera. I tak na swoim przykładzie, jakbyś zadała mi to pytanie jeszcze, jak miałam 20 kilka lat, to moje stanowisko było, że absolutnie nie chcę, żeby partner był przy porodzie, właśnie z tych względów, o których wspomniałaś. Natomiast to się u mnie zmieniło, bo czułam po prostu, że mój partner, że dla niego to jest okej, że on się będzie z tym też czuł komfortowo i on też mnie zapewniał, że niezależnie od tego, co się wydarzy, to on nigdy w życiu nie przestanie na mnie patrzeć tak jak na kobietę, tak jak zawsze na mnie patrzył. I wydaje mi się, że to chyba jest też kwestia tej komunikacji między partnerami, bo podejrzewam, że gdyby partner powiedział mi: Ewa, boję się, nie wiem, co będzie, ciężko mi jest to przewidzieć, boję się, że to źle wpłynie na nas, to podejrzewam, że być może mogłabym być po tej drugiej stronie.
No tak, bo to dużo zależy nie tylko od ciebie czy od samej kobiety, ale tego partnera, bo ja Tak. będąc przy wielu porodach widziałam te pozytywne relacje. Wydaje mi się, że to dużo zmienia w ogóle w związku i o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, ale takie wsparcie, nie każdy sobie też z tym radzi, nie każdy radzi sobie i to chyba to też nie jest kwestia, żeby skreślać partnera i związek, jeżeli on nie chce być przy tym porodzie. Dużo mężczyzn właśnie boi się, że jeszcze swoim zachowaniem dodatkowo obciąży, no bo umówmy się, mężczyźni mdleją przy porodzie, mają dużo później takich traumatycznych wspomnień, więc nie zawsze są wsparciem, ale to też nie jest zawsze jakby zależy od nich. No myślę, że nie można ich za to winić, ale wydaje mi się, że fajnie, gdyby powiedzieli o tym szczerze. I tak jak właśnie powiedziałaś, ta otwarta komunikacja, czyli nie dam rady być przy tym porodzie. Boję się, że ja tobie po prostu zepsuję to wszystko, co się będzie działo i że mogę zaszkodzić. I myślę, że też nie każdy facet będzie mieć odwagę, żeby to powiedzieć, albo nie będzie chciał sprawić przykrości drugiej osoby, więc tutaj uważam, że jednak ta szczerość i właśnie rozmowa na takie tematy jest kluczowa. No i komunikacja, jeżeli chodzi o swoje potrzeby seksualne, bo u nas to się dużo zmienia. W czasie ciąży, na początku. Bardzo. Ale mi się w ogóle wydaje, że jest coś takiego, że pary nie do końca są szczere i transparentne, jeżeli chodzi o rozmowę o seksie. I Niezależnie od ciąży. niezależnie od ciąży. A w ciąży w ogóle być może będzie to jeszcze większy temat tabu, bo przynajmniej tak na podstawie moich doświadczeń, kobieta nie zawsze w ciąży musi się czuć kobieca, piękna i czuć się dobrze. Niezależnie od tej fizjologii, bo może się czuć dobrze, nie mieć, nie wiem, nudności, wymiotów czy jakichś takich dolegliwości zdrowotnych, ale mam na myśli samo po prostu postrzeganie siebie jako kobiety. Tak, są kobiety, które naprawdę kwitną i to widać, czy skóra, czy włosy. W ogóle to jest niesamowite, że później te włosy dopiero po 3 miesiącach odbijają się po porodzie i rzeczywiście wypadają. Dziewczynom się wydaje, że to jest kwestia jakiegoś niedoboru witamin. Nie, po prostu najczęściej w ciąży te włosy rzeczywiście mało ich tracimy. I w ogóle jest glow najczęściej, bo oczywiście w medycynie, jak w kinie jest różnie i zdarza się, że dziewczyny się czują źle i ta skóra się też zmienia. No niemniej jednak, tak jak powiedziałaś, chyba jest pół na pół. Część z nas się czuje wyjątkowo seksualnie i też kobieco, a część najchętniej by się schowała pod kołdrą, pomimo tego, że dobrze wygląda, więc zagajenie rozmowy z partnerem, którego oczekiwania też są różne, bo myślę, że dopóki brzucha nie widać, to panowie nie mają kompletnie tutaj chyba zmiany postrzegania. No chyba, że ciąża jest na przykład długo wyczekiwana, no to wtedy jest to problem, tak? Czy ginekolog pozwoli, czy w ogóle będzie to zielone światło, czy nie. Ale później im bardziej, wydaje mi się, rośnie brzuch, to później panowie mają też chyba zupełnie naturalne opory przed tym. Wyobraźnia tutaj zaczyna działać. Wyobraźnia, na pewno. Na pewno. I z drugiej strony ja mam też, myślę, że pół na pół dziewczyn, które z drugiej strony czują się bardzo, bardzo dobrze i ich libido rośnie. Rośnie, wtedy seks jest dużo bardziej atrakcyjny, dlatego że jest też przekrwienie narządów. Głównie w okolicy też łechtaczki, no i całego w ogóle miednicy i wszystkiego tego, co otacza macicę. I dziewczyny uważają, że te orgazmy są przyjemniejsze i seks staje się dużo bardziej komfortowy. No ale to jest, wiesz, to jest zawsze kij ma 2 końce. Są dziewczyny, które twierdzą, że absolutnie nie, ale to też na pewno jest trochę propsycha. To prawda. Ja osobiście miałam tak, że dla mnie seks w ciąży mógł absolutnie nie istnieć. W ogóle, ja o tym w ogóle nie myślałam. I to się wydarzyło tak naprawdę na samym początku. Prawie jak, z dodatnim testem. Tak, dosłownie. Też jakby otwarcie rozmawiałam o tym z moim mężem. Opowiadaliśmy sobie o swoich uczuciach, o swoich oczekiwaniach, więc staraliśmy się. On naprawdę wykazywał ogromne zrozumienie, ale też ja chciałam zrozumieć jego i to, że on ma potrzeby, więc gdzieś tam staraliśmy się znaleźć taki wspólny Złoty środek. Ale wydaje mi się, że najgorsze, co może być, to jest taka narastająca frustracja z 2 stron. Kiedy kobieta na przykład zupełnie nie ma ochoty, albo ma ochotę, a partner chce albo nie chce i nie rozmawiają o tym ze sobą. No to zawsze jest brak rozmowy, w związku jest chyba, niezależnie czy chodzi o seks, czy o cokolwiek innego, to w pewnym momencie dochodzimy do takiej ściany, że kwestia wyrzucenia śmieci urasta albo zrobienia herbaty. Albo założenia rzeczy ze zmywarki. Dokładnie. I wtedy po prostu też denerwujemy się niezależnie od tego, czy właśnie to jest tą przyczyną naszej frustracji, czy nie. Tak, bardzo dużo mam takich rozmów właśnie z dziewczynami, że gdyby wiedziały, albo gdyby umiały się skomunikować, albo gdyby na samym początku też określiły pewne granice,
i standardy, to by było lepiej, bo tutaj jakby zapominamy też o tym, że fajnie by było powiedzieć, ok, nie wiem, nadal jest w porządku, ale i potrzebuję czegoś innego, szczególnie, że teoretycznie ten czas jest ograniczony trwaniem ciąży, chociaż nie do końca, bo z mojego doświadczenia najwięcej, jeżeli chodzi o seks, to się zmienia zaraz po porodzie. No właśnie, a tak z biologicznego punktu widzenia, jakie zmiany zachodzą w organizmie kobiety, które mogą wpływać na to życie intymne? Myślę, że to jest nawet rewolucja, bo w zależności od tego, jak też reagujemy i na poziom HCG, czyli tej jednostki oznaczalnej, że jesteśmy w ciąży, i progesteronu, i w ogóle wszystkiego to, co się zmienia, jest taki chaos hormonalny, to albo czujemy się właśnie, że mamy niesamowicie dużo energii, to libido w związku z tym rośnie, do tego często jest ten aspekt, że czujemy się wyjątkowo i wtedy no wszystko gra. Tak? Ale jest dużo dziewczyn, które przede wszystkim mają nudności, więc umówmy się, trochę trudno wtedy myśleć o uniesieniach intymnych, jak człowiek albo nie wychodzi z nad umywalki, albo praktycznie cały czas ma mdłości. Więc to jest przede wszystkim jeden z aspektów, które dziewczyny poruszają w gabinecie. Drugie to jest kwestia samego zajścia w ciążę. Coraz więcej kobiet, w ogóle par, cierpi na niepłodność i ta ciąża jest często wyczekiwana, taka wychuchana i wtedy, kiedy pojawiają się te 2 paski na teście, a później jest dodatni wynik beta-HCG, to jest taki niepokój. Często jest to niepokój do pierwszego badania USG, bo to jest takie przełomowe, tak? Czy jest zarodek, czy wszystko jest w porządku. Później wyczekujemy pierwszego bicia serca i zobaczenia tego na USG. I mam wrażenie, że ta granica się w pewnym momencie troszeczkę przesuwa, tak do 12 tygodni. Często też nie mówimy rodzinie, jesteśmy w takim stresie, zawieszeniu, bo coraz więcej też dziewczyn fajnie, że dzieli się swoją drogą właśnie z niepłodnością albo z utratą na przykład wczesnej ciąży. I wydaje mi się, że zarówno wtedy ze strony i kobiety, i mężczyzny jest taki, wiesz, wycofanie, bo jeżeli coś się wydarzy, a z drugiej strony oczywiście my jako ginekolodzy stoimy na takim fundamencie tego, że teoretycznie nic nie możemy tej ciąży zaszkodzić, czyli te skurcze związane z orgazmem, czy nawet stymulacja łechtaczki, co do zasady nie powinna wpłynąć. Później jest ten drugi koniec, czyli mniej więcej 3. trymestr, kiedy jest też duży niepokój, na przykład czy skraca się szyjka. I wiadomo, że samo dotknięcie mechanicznie przez penisa może tą szyjkę w jakikolwiek sposób stymulować. Sperma też ma swoje prostaglandyny, które na przykład przy wyczekiwaniu porodu, jak już jesteśmy w samym takim tuż przed narodzinami, to jest nawet rekomendowane, żeby współżyć, bo wtedy ta szyjka się troszeczkę bardziej relaksuje, rozluźnia. No ale wiadomo, jest ten okres tak mniej więcej od 30 tygodnia, gdzie też pary często się martwią, tak? Już jest duży brzuch, teoretycznie chodzimy na wizyty kontrolne, ale jest niepokój. No i wtedy oczywiście ten aspekt męski, brzucha, dziecka w środku, ale też chciałabym panów wszystkich uspokoić, że macica jest jak kamień. Ona ogromnie rośnie oczywiście, bo ona jest mniej więcej wielkości pięści, jak jesteśmy przed ciążą i na samym początku i później ona rośnie do takich rozmiarów, które wiesz, ograniczają nam oddychanie, bo sama pamiętasz, że człowiek ma zadyszkę. To prawda. Więc ona Szybko się męczy. praktycznie, dokładnie tutaj do płuc, do mostka rośnie, więc jest ogromna. Niemniej jednak naprawdę ten mięsień jest bardzo twardy i stanowi dobrą opiekę dla dziecka, więc tam się nic nie może wydarzyć. Ale jednak jest dużo taki niepokój. No bo wydaje mi się, że u mężczyzn wyobraźnia po prostu działa. Ja też sama się spotkałam z takimi na przykład komentarzami, że mężczyzna się boi, że może uszkodzić dziecko na przykład. Tak, i to pojawia się w wielu żartach, prawda? Tak. Co się może stać? Nie, jesteśmy absolutnie do tego jakby naturalnie predysponowane. Niemniej jednak czasami rzeczywiście pochwanie nadąża, czyli u części dziewczyn mogą być nawracające infekcje, częste, zdarza się niestety, a właśnie część dziewczyn czuje się fantastycznie, to pH się trzyma. U części jest na przykład zwiększona wydzielina pochwowa, jakieś podrażnienia, zdarzają się infekcje dróg moczowych, więc to wszystko jest, nie ma czegoś takiego, że zero-jedynkowo badamy pacjentkę i mówimy, że tak, ona nie będzie predysponowana, a czasami się po prostu zdarza, że wydaje nam się, że wszystko idzie książkowo, ale jednak ten seks komuś nie służy. Ale to trzeba zawsze przegadać ze swoim ginekologiem. Mi się też wydaje, że na to wszystko wpływa też to, jaką pozycję znaleźć. Że wiesz, ludzie się zastanawiają, pary się zastanawiają nad tym, co, nie oszukujmy się, odbiera troszeczkę tej romantyczności i To na pewno. odbiera temu wszystkiemu. Ale właśnie, jak to jest z tymi pozycjami?
To jest bardzo dobre pytanie, bo to jest porównywalne z porno. Wydaje nam się, że na porno, wiesz, wszyscy są piękni, mężczyźni mają długie członki, kobiety mają jasny srom wydepilowany, wiesz, to jest pewnego rodzaju wyobraźnia. I tak samo mniej więcej to się przekłada na okres ciąży, że nikt nas tego nie nauczył, tak? Nie mamy takiego gotowca. Zawsze tłumaczę pacjentkom, że powinny obserwować swoje ciało. Wiadomo, że są takie pozycje, jak na przykład od tyłu, gdzie ona jest zdecydowanie głębsza z jednej strony, czyli jest większe szanse właśnie na uderzenie w szyjkę macicy, czy dolegliwości bólowe, ale też dziewczyna może jak najbardziej pozycją swojej miednicy właśnie tą głębokość pchnięcia regulować, tak? Wiadomo, że jak później ten brzuch rośnie, to już jest coraz ciężej, czy w pozycji klasycznej misjonarskiej, kiedy on w ogóle też uciska na chociażby na przeponę. I wtedy najczęściej rekomendujemy wszystkie pozycje na boku, czyli klasyczne łyżeczki. I tutaj też musimy być ostrożni, bo są strony, które nie służą ze względu na zespół żyły głównej i dolnej, która może być uciśnięta przez taką już dużą macicę i na przykład może się zrobić słabo, ale nie z uniesienia, tylko właśnie z samego ucisku. Więc tutaj zawsze mówię, że powinniśmy mieć, szczególnie w tej zaawansowanej ciąży, na przykład jakiś taki sygnał z partnerem, że na przykład czuję się gorzej albo, nie wiem, mam zawrót głowy związany właśnie z tym, że po prostu naczynia są uciśnięte przez macicę. Ale wydaje się, że te wszystkie pozycje boczne są najbardziej korzystne. Szczególnie, że dziewczyny też mogą sobie te wszystkie węże, z którymi śpimy, włożyć na przykład między nogi, więc wtedy ta pozycja jest bardzo taka akuratna. A zastanawiam się teraz, jak często pacjenci ci zadają takie pytania podczas wizyt? Czy raczej się wstydzą, czy jakby otwarcie pytają? Jest to różnie, znaczy teraz jest zupełnie inaczej, bo ja już w ogóle nie prowadzę pacjentek ciężarnych, więc bardzo mało mam tego kontaktu i też nie dyżuruję, więc tym bardziej mam mało kontaktu z położnictwem, ale dziewczyny piszą na Instagramie i na przykład piszą moje pacjentki, które prowadziłam typowo ginekologicznie, zachodzą w ciążę i piszą i do kliniki i piszą do mnie, bo wiadomo, że mają mój numer telefonu. Zadają. Znaczy, wydaje mi się, że u mnie jest o tyle łatwo, że ja dosyć dużo mówię o tym seksie, więc dla wszystkich jest to takie naturalne i to trzeba. Ja nie mam z tym problemu, czyli to nie jest przekroczenie mojej strefy komfortu. Zwykle jest tak, że to dziewczyny muszą wyjść ze swojej strefy, ale jest duże przyzwolenie na to i wydaje mi się, że moja otwartość jest na tyle fajna, że nie mają z tym problemu. Znaczy, wiesz, nie zaczynają zdania, że przepraszam za to pytanie, więc już jest super. Tak, to prawda, ale mi się w ogóle wydaje, że seks, pieniądze i uczucia to są takie trzy rzeczy, o których ciężko nam się rozmawia. Już tak bardzo oczywiście generalizuję, Ciężko. ale tak mi się wydaje, że to są takie tematy, no właśnie trochę tabu. Na pewno, tylko że widzisz, z drugiej strony obydwie mamy dzieci i wiadomo skąd one się biorą. Tak. I zawsze dla mnie było fascynujące i zaskakujące, chociażby jakby poprzednia frakcja polityczna ten seks bardzo ograniczała i tak może nawet nie marginalizowała, bo to nie o to chodzi, tylko demonizowała. A wiadomo, że jeżeli człowiek chce uprawiać seks, bo są osoby aseksualne, są osoby, które w ogóle jakby nie są stworzone do tego, żeby uprawiać seks, to najczęściej ludzie po prostu chcą ten seks uprawiać i chcą, żeby ten seks był przyjemny, kończył się właśnie w jak najbardziej korzystny dla nas sposób i żeby nie bolał. A o tym się też nie mówi, tak? Że bardzo często niestety on jest dyskomfortowy, no i on oczywiście powinien być poprzedzony taką naprawdę dobrą zgodą. I większość z nas ten seks uprawia. Natomiast właśnie zamykane przed światem, ja uważam, że jak się o czymś nie mówi, to nie znaczy, że ten problem nie istnieje. Trzeba mówić o nim szczególnie dla naszej młodzieży, żeby ona wiedziała, że ten seks się uprawia, żeby nie było też tego problemu wymuszania, szczególnie wśród młodych osób i w tej chwili to się nie tylko dzieje właśnie w stosunku do młodych dziewcząt, tylko też młodych chłopców. I uważam, że jeżeli będzie dobra edukacja seksualna, to zupełnie inne będzie społeczeństwo i bezpieczniejsze zdecydowanie. Na pewno, ale ja też uważam, że tu jest bardzo duża rola rodzica, żeby nauczyć swoje dziecko i pokazać mu, gdzie są te granice. I żeby też po prostu wyniósł to z domu. Oczywiście, tak jak powiedziałaś, edukacja jest równie ważna, ale wydaje mi się, że też często po prostu w domu się o tym nie rozmawia, bo również jest to temat tabu i rodzic się boi porozmawiać ze swoim dzieckiem, Na pewno. a dziecko boi się zapytać rodzica. I tutaj wydaje mi się, że warto byłoby skrócić ten taki dystans, wiesz, żeby te rozmowy były otwarte. Tak, wiem o czym mówisz i nie zawsze się pewnie to udaje, natomiast dla mnie najbardziej niepokojące jest to, że piszą dziewczyny do nas, do fundacji i do mnie bezpośrednio o tabletkę po,
I ja na przykład mówię, ok, masz 16 lat, musisz przyjść z mamą. Oczywiście nasza fundacja stara się wystawić tą tabletkę jakby nawet osobom przed 18 rokiem życia, ale na wizytę musi być któryś z rodziców lub opiekun prawny. I dla mnie jest to przerażające, nie chciałabym być w takiej relacji, że nie, bo się wstydzę, bo ja nie powiem. I wiesz, i dziecko jakby bierze na siebie już konsekwencje ewentualnej Odpowiedzialność jak dużą. niechcianej ciąży, bo strach przed rodzicem jest tak duży i tego chciałabym uniknąć i wydaje mi się, że nasze tutaj słuchaczki też dobrze by było, żeby wiedziały, że to jest, nie można tego też demonizować, tak? Bo prędzej czy później to się po prostu wydarzy, że nasze dzieci będą uprawiać seks, tylko właśnie, żeby to uprawiał odpowiedzialnie, no i oczywiście też z poszanowaniem chorób przynoszonych drogą płciową. To na pewno, ale ja nawet jak sobie przypomnę, jak byłam dużo młodsza, to pamiętam, że jak byłyśmy jeszcze w szkole, w liceum, to dużo moich koleżanek bało się powiedzieć na przykład mamie, że Współżyje. zaczyna współżyć i chce brać tabletki antykoncepcyjne. I to jest właśnie niesamowite, że tak naprawdę też rodzicom powinno na tym zależeć, bo wiadomo, że Oczywiście. to nie jest dobre dla tak młodego dziecka, żeby było samo rodzicem. I gdzieś tutaj fajnie byłoby też zwrócić na to uwagę, żeby zarówno dzieci się nie bały powiedzieć rodzicowi, ale też żeby rodzice może sami podjęli ten temat. A ja bym chciała jeszcze wrócić do tematu porodu i tego, co się dzieje później. Dlatego, że przyznam, że u mnie sytuacja, no myślę, że nie była taka typowa, dlatego, że ja urodziłam za wcześnie przez cesarskie cięcie, więc prawdę mówiąc, ja zawsze powtarzam, że mi się wydaje, że mnie połóg ominął. Ja w ogóle nie czułam tego, co mi koleżanki opowiadały podczas połogu i myślę, że zarówno mi, jak i mojemu partnerowi w ogóle ta intymność i seks, totalnie my tego oboje nie mieliśmy w głowie. I też zupełnie inaczej moje ciało, mam wrażenie, wracało do tej swojej formy i nie mówię tutaj o wyglądzie, tylko wiesz, o tych wszystkich zmianach, które też dzieją się od środka. I jestem też bardzo ciekawa, jak dużo na przykład pacjentek właśnie w tym okresie połogu nie potrafi znaleźć tego idealnego rozwiązania, no bo wiadomo, że no partner też potrzebuje tej bliskości. Nie, tutaj, jak ja już wcześniej powiedziałam, że ciąża jest rewolucją, to ja myślę, że tutaj jest rewolucja kwadrat albo chaos. No bo wiesz, do momentu, szczególnie teraz, do momentu, kiedy to dziecko jest z nami, to wydaje się wszystko takie cukierkowe, tak? My sobie tworzymy gniazdko, mamy zupełnie oczywiście inne oczekiwania. Jest dużo takich fajnych filmów na TikToku, że właśnie ja nie dam dziecku, nie wiem, tableta, cukierków i tak dalej. No i później przychodzi ten moment, szczególnie tak jak mówisz, z zaskoczenia i przez cięcie cesarskie, dlatego że ciało też nie wysłało odpowiednich sygnałów. W tym sensie, że uważam, że rzeczywiście przy porodzie siłami natury, chociaż sama też rodziłam cięciem, to wtedy jesteśmy trochę przygotowywane, czyli są inne hormony, które wysyłają sygnał, tak, jestem gotowa, rozpoczyna się akcja porodowa, jest dużo tej oksytocyny, która jest no, ważna też, dlatego że ona powoduje tą niepamięć wsteczną, czyli te wszystkie najgorsze rzeczy nam też wymazuje, ale ona bardzo przygotowuje ciało, przygotowuje też piersi, czyli przygotowuje nas do tego, że będziemy karmić piersią lub też nie, więc jest to zupełnie trochę bardziej naturalne, natomiast są dziewczyny oczywiście fanki jednego i drugiego sposobu, bo i są dziewczyny, które świetnie się czuły po porodzie siłami natury, są dziewczyny, które się świetnie czuły po cięciu. Ja na przykład, dla mnie to w ogóle było najlepsze rozwiązanie, bo ja miałam wrażenie, że oprócz tego, że mnie ciągnie coś w dole, to byłam taka jak poprzednio. Niemniej jednak ta burza hormonalna plus dziecko, plus partner, który zwykle po kilkunastu dniach trochę chcąc, nie chcąc czuje się odsunięty na drugi plan, no bo wiadomo, że teraz jest ktoś, kto jest dużo ważniejszy i ja zawsze mówię, że ta miłość do dzieci jest niewspółmierna. Nikogo tak nie kochałam jak swoich dzieci, tak? Pomimo miłości, nie wiem, do rodziców, do partnera. To jest tak bezwarunkowe, czego nie jesteśmy w stanie chyba doświadczyć z nikim innym. No i ten partner, który powinien być też bardzo zaangażowany, czyli nie mówimy nie kąp, bo utopisz, nie przewijaj, bo zrobisz krzywdę, a często mamy, wiesz, że przecież my to zrobimy najlepiej. Wiąże się to z tym, że plus ta rewolucja, plus nagły napływ pokarmu, bo to często się zdarza w trzeciej, czwartej dobie. Wszystkie zmiany związane z tym, że macica się obkurcza. Masz nadal brzuch, bo bardzo rzadko się zdarza, że w tej trzeciej dobie wyglądamy jak przed. Więc masz wrażenie, że trochę jeszcze jesteś w ciąży, ale dziecko już jest z tobą. Najprawdopodobniej i najczęściej dziewczyny rzeczywiście nie myślą o współżyciu, szczególnie, że ciało zupełnie nie jest gotowe. Jeżeli rodzimy siłami natury,
to no, ta pochwa dostała bardzo dużo sygnałów, które wiążą się z tym, że musi wrócić do siebie. Przede wszystkim mięśnie na miednicy muszą się obkurczyć i tutaj też jest taka ciekawostka, że one nie zawsze wracają do siebie, co nie oznacza, że każda dziewczyna po porodzie siłami natury ma wrażenie, że ta pochwa jest duża. Absolutnie. To dużo zależy właśnie od naszej później i rehabilitacji, od naszej zdolności kolagenu do naprawy, bo są dziewczyny, które rodziły 2-3 razy i praktycznie nie ma zmian w czasie badania. A są dziewczyny, które rzeczywiście ta pochwa jest luźniejsza. Jak jest jeszcze nacięcie i jest blizna, to ona potrafi być bolesna, więc tym bardziej mało kto myśli o seksie wtedy. Słucham tego, czego powiedziałaś odnośnie właśnie swojego cesarskiego cięcia. Ja na przykład również miałam cesarskie cięcie i bardzo długo po tym cesarskim cięciu dochodziłam do siebie i jak przypominałam sobie moje koleżanki, które opowiadały mi: kochana, ja to po 3 dniach schody myłam, Okej. a ja nie mogłam iść Okej. normalnie, bez pomocy męża. To jest tak indywidualna kwestia Bardzo. i myślę, że i w kontekście porodu naturalnego, i cesarskie cięcie, że dużym też uważam problemem jest to, że właśnie kobiety porównują się do koleżanek Oj, i mają te tak. oczekiwania, bo ja osobiście sama tak miałam. Mówiłam sobie: Boże, ale dlaczego moje 4 koleżanki, to one w ogóle super ekstra funkcjonowały, a ja jestem w takim stanie. Byłam przekonana, że bardzo szybko dojdę do siebie i też trudno było mi to zaakceptować, że po prostu się źle czuję. Wydaje mi się, że to jest bardzo indywidualne i też bardzo możliwe. Tak samo jak po porodzie siłami natury. Czasami dziewczyny naprawdę siedzą później po turecku sobie wieczorem, nawet jak byliśmy na obchodach, a są dziewczyny, które potrzebują dużo czasu. W zależności właśnie, jaki jest wyrzut tej oksytocyny, jak szybko ta macica się obkurcza, ona potrafi być naprawdę bardzo dokuczliwa. Właśnie pęknięcia, otarcia, tak samo z cięciem cesarskim. Czasami zbieramy wszystkie te tkanki dużo silniej i jest to bardziej odczuwalne, czasami mniej. Tutaj nie ma jakby reguły. Natomiast trzeba sobie dać czas. Mi się bardzo podoba sama idea, że są takie miejsca na świecie, że ten połóg 6-tygodniowy to jest takie święto dla kobiet, że wtedy wiesz, zjeżdża się teściowa, mama, wszystkie ciotki, one, ty leżysz w łóżku, pijesz rosołek, a one wszystkie się tobą zajmują, no bo umówmy się, twoje ciało wykonało ogromną pracę. Tak? Najpierw w kontekście w ogóle samej ciąży, a później w kontekście porodu, więc wydaje mi się, że fajnie by było, żeby sobie dać takie przyzwolenie. Tak samo jak dziewczyny bardzo różnie psychicznie reagują. Część jest radosnych, uśmiechniętych, szczególnie, że ten poród też może bardzo różnie przebiegać, tak, że może być to poród zabiegowy albo poród, który wywołał u nas duży lęk właśnie, czy dziecko już oddycha, czy nie oddycha, czy jest ten pierwszy krzyk. Wiesz, no to jest ogromny w ogóle stres, niezależnie czy cięcie, czy nie. I niestety to wszystko rzutuje na to, że możemy mieć depresję poporodową i też musimy mówić dużo o zaburzeniach takich dysforycznych. Są dziewczyny, które w trakcie karmienia piersią mają bardzo obniżony nastrój i jest to jednostka, która jest absolutnie opisana, a o tym się nie mówi. I też dużo niestety koleżanek trochę romantyzuje ten cały czas. Wiesz, nikt mi na przykład nie powiedział, że karmiąc w nocy mojego syna będę miała wrażenie, że całe moje życie się skończyło. Nie wiem, czy tak miałaś, ale ja tak miałam, że wiesz, że ja już jestem tylko mamą. Już nie jestem lekarką, nie będę się nigdy rozwijać, cały czas będę za niego odpowiedzialna. Jeszcze do tego dochodzi na przykład deprywacja snu, kiedy jesteś koszmarnie niewyspana i masz wrażenie, że jesteś najgorszą matką na świecie. No i to tak się kończy. Tak, to prawda, że o takich rzeczach się mało mówi. Mało ktoś ci mówi. Mówi o Ale słodkich, małych stópkach, nie? Tak, to prawda. Ale z drugiej strony, wiesz, jak teraz sięgam pamięcią, to ja też pamiętam te słodkie, małe stópki, a o tych wszystkich złych rzeczach już zapomniałam, o tych gorszych momentach. Chociaż powiem ci, wiadomo, że w macierzyństwie są też te gorsze chwile, o czym nie chcemy mówić, nie mówimy, albo jest nam trudno, nam to przechodzi przez gardło, bo właśnie może wtedy mogłybyśmy się poczuć tymi złymi mamami, że tak mówimy, że nam ciężko. Ja osobiście nie karmiłam piersią i to była moja decyzja. I też myślę, że to też jest dla kobiet trudne i karmienie piersią też o tym uważam, że bardzo mało się mówi. I też uważam, że mało się mówi o tym, jak to może być trudne dla kobiety. Ja akurat podjęłam taką decyzję, dlatego że dla mnie mój sam poród to była gigantyczna trauma. I ja po prostu leżąc na sali pooperacyjnej, na której leżałam dosyć długo i nie byłam w zbyt dobrym stanie, jak pani mnie o to zapytała, to ja po prostu ja sobie nie wyobrażałam w ogóle, żeby na tamten moment spróbować to zrobić. Bo ja myślałam o tym, że chcę bardzo do mojego dziecka i chcę wyjść z tej sali i już zupełnie jakby inne emocje mną kierowały.
Myślę, że miałam dużo szczęścia, że trafiłam na tak super placówkę, która okazała mi w tym wsparcie, która Tak. mnie, To wiesz, nie jest mnie nie standardowe niestety. terroryzowała o to, tylko wzięły pod uwagę, że ja teraz dbam o ten mój komfort psychiczny, bo on jest dla mnie równie ważny. I to też uważam, że jest bardzo trudne. I nawet pamiętam, jak powiedziałam ja o tym, to również dostałam mnóstwo wiadomości, że jestem egoistką, No tak, złą że w matką. ogóle jestem złą matką, bo nie karmiłam piersią. Mój syn jest zdrowy i to niczego nie zmieniło w naszej relacji, w naszej bliskości. Oczywiście Na pewno też patrząc, wiesz, na matki, które karmią piersią, dla mnie, jak ja widzę te mamy, które czerpią z tego też radość, to jest piękne. I tutaj bez wątpienia nie podważam żadnych też aspektów medycznych. Natomiast wydaje mi się, że kobieta po porodzie też powinna dbać o swoje po prostu zdrowie psychiczne. oczywiście, jak tak czułaś, to jest to bardzo ważne, że wiesz, że dałaś sobie też tą przestrzeń, żeby za tym podążyć i też dałaś szansę twojemu partnerowi, wiesz, bliskości karmienia butelką, bo o tym się też nie mówi, nie? Tak. Że mógł być zaangażowany w karmienie. Tak, to prawda. Ja też od razu poszłam na terapię, jak tylko urodziłam, bo wiedziałam, że po prostu przeżyłam tak duży stres, tak dużą traumę, że ja sobie z trzeba tym to sama nie przepracować. poradzę i wiesz, nasz synek był w szpitalu podczas kiedy my już byliśmy w domu. I ten czas też był dla nas bardzo trudny i wydaje mi się, że gdyby nie pomoc terapeuty, to na pewno zrobiłam to dla siebie, ale też dla niego, bo chciałam po prostu dla niego być uśmiechniętą i szczęśliwą kobietą, mamą, a nie zestresowaną, z traumą i tak dalej. Myślę, że to też jest ważne, żeby sięgać po pomoc i żeby dbać o to swoje zdrowie psychiczne. No i wsparcie partnera, zdecydowanie. Natomiast to, co właśnie mówiłaś, że karmienie piersią, to jest to taki element, który mi się teraz skojarzył, że rzeczywiście, jeżeli chodzi o seks, dla części dziewczyn jest to też bardzo krępujące. No bo umówmy się, dotyk wtedy piersi czy brodawki, czy nawet sam sygnał taki erotyczny, no może wiązać się z tym, że jest mlekotok i wypływ mleka z piersi. No i nie każda kobieta to akceptuje i nie każdy partner też jest w stanie to dźwignąć. Bo to jest w ogóle, uważam, bardzo trudne być kobietą i czuć się kobieco, a jednocześnie być mamą. I wydaje mi się, że to nie przychodzi od razu, to trzeba sobie wypracować taką relację między samym sobą i zaakceptować pewne rzeczy, pewne zmiany, dać sobie czas. I no to jest, uważam, trudne na początku, szczególnie właśnie jak karmimy piersią, czy wiesz, nie oszukujmy się w tych pierwszych momentach, no nie dbamy aż tak bardzo o to, żeby wstać rano, zrobić sobie peeling całego ciała, nałożyć Myślę, że maseczkę długo i sobie. full make-up. Więc wydaje mi się, że to też jest tego kwestia, że kobieta zaczyna zupełnie inaczej funkcjonować i żyć i na pewno traci tę swoją taką właśnie seksualność, kobiecość. Ja myślę, że kobiety w ogóle nie myślą na tym początku tej drogi o tym. I ten moment, żeby właśnie to odzyskać, żeby trochę zawalczyć tą swoją seksualność Żeby kobiecą. wrócić, tak. Znaczy, Żeby jeżeli wrócić. oczywiście chcą, chociaż ja mam pojedyncze przypadki, ale mam dziewczyny, które bardzo wtedy mają zwiększone libido i czasami na przykład mierzy się to z tym brakiem snu. I to też w zależności u partnera, jak i u partnera, że wie, że są nastawieni, już są gotowi na ten seks i kończy się to tym, że zasypiają w łóżku, nie? I to też jest, dużo jest takich memów, ale jest to, wydaje mi się, że z życia wzięte i jak najbardziej prawdziwe. Albo wraca ci ochota, czyli i ta relacja jest w porządku, albo po prostu masz wysokie libido i to też jest w ogóle super. I niestety blokuje cię samo zdrowie pochwy, bo wiadomo, że właśnie laktacja powoduje to, że tam jest po prostu sucho. I to jest coś, z czym dziewczyny bardzo często się zgłaszają, że okej, są gotowe, przełamały strach, bo to jest chyba najczęściej związane z poradem siłami natury, jeszcze jak jest zakończone instrumentalnie, czyli jest nacięcie, no to jest taka duża potrzeba akceptacji z naszej strony, że okej, wszystko jest zagojone, możemy próbować. No i niestety najczęściej towarzyszy temu dyskomfort albo ból, więc często pomimo naszej zgody dziewczyny wracają i mówią, teraz potrzebuję pomocy. I to jest dosyć istotne, żeby w ogóle informować po pierwsze, że to jest normalne, ale że też możemy coś z tym zrobić. A mi się też wydaje, że ja przynajmniej tak miałam, że jak urodził się nasz syn, to ja mam wrażenie, że ja taką całą swoją miłość, którą w sobie mam, przelałam na niego. I nie zapomnę tego, jak podszedł do mnie mój mąż i powiedział: Ewa, tak nie będzie. Bo ja wiem, że ty teraz jesteś po prostu całą swoją miłość, energię, po prostu wszystkie pokłady uczuć tych pozytywnych, które masz, przelałaś na naszego Edzia, ale ja tu jestem. I ja potrzebuję mieć swoją przyjaciółkę i żonę.
i musimy się przytulać i musimy ze sobą rozmawiać i musimy spędzać chociaż trochę czas tak jak kiedyś, bo ja tak nie dam rady. Ale to fajnie, że cię poinformował. To jest super, ale my, tak jak ci wcześniej wspomniałam, mamy bardzo otwartą komunikację między sobą, tylko że ja nawet tego nie zauważyłam, wiesz? I jak on dopiero mi to powiedział, to ja sobie tak uświadomiłam, Boże, faktycznie, przecież, nie wiem, my się nie przytuliliśmy. Że gdzieś tam, wydaje mi się, że kobieta jest tak bardzo pochłonięta właśnie tą miłością do dziecka, wiesz, też stresem, bo oczywiście wszystkiego się uczymy, możemy sobie chodzić, czytać książki i tak dalej, ale nie oszukujmy się, to na pewno pomoże, no ale będzie też szereg rzeczy, które nas zaskoczą, tak, którymi nie będzie będziemy jak się w zegarku, stresować nie? i to nie będzie jak na szkole rodzenia, jak w zegarku, tylko to jest życie, które potem wygląda często zupełnie inaczej, bo każde dziecko ma inne przypadłości, dolegliwości, kolki. Wiesz, ten sen, tak jak powiedziałaś, przede wszystkim jak nie śpisz, no to ogromnie wpływa na twoją psychikę i na twoje samopoczucie. I w takiej szerszej perspektywie myślę, że nawet jak już oczywiście jesteśmy po połogu i tak dalej, nie mówię tutaj o tych samych początkach, ale wiesz, ten pierwszy rok, to w ogóle uważam, że jest też bardzo trudny czas dla pary. I w kontekście tej intymności, ale też nawet okazywania sobie uczuć, czasu wspólnego i tak dalej, bo jednak zaczyna się prawdziwe życie, praca, codzienne obowiązki, już jakby oswoimy się z tym, już trochę wiemy, z czym się je to rodzicielstwo. No i przychodzi właśnie takie prawdziwe życie i wydaje mi się, że tutaj też bardzo często mogą pojawić się Zgrzyty. zgrzyty i problemy w związku, szczególnie właśnie jak nie rozmawiamy o tych rzeczach, bo ja sobie tak pomyślałam, że gdyby mój mąż mi wtedy tego nie powiedział, To byś nie zauważyła. ja bym tego pewnie nie zauważyła i to by urosło już do takiej rangi, że byłaby tak duża frustracja, smutek i złość, że wiesz, czasami nawet wydaje mi się, że takie rzeczy mogą przeważyć na tym, jak ten związek będzie w przyszłości wyglądać. Ale to oczywiście, ja się zawsze dziwiłam, jak ktoś dla poprawy relacji decyduje się na dziecko wspólne. Co wydaje mi się, że nic tak nie rozwala związku jak dziecko. I nie sprawdza związku. I nie weryfikuje właśnie, że nie zdajemy sobie sprawy, no bo właśnie, jeżeli ktoś nam to przedstawi, że to jest już na zawsze, że to są te słodkie małe stópki, a jednak ta relacja wtedy bardzo, bardzo kuleje. To prawda i też kuleje z uwagi na czas po prostu. I nie każdy też ma możliwość, żeby na przykład spędzić czas ze swoją drugą połówką sam na sam. Wiesz, potem dochodzą jeszcze te rzeczy typu, że dziecko na przykład śpi z rodzicem. No tak. I to już uważam, że może no naprawdę Gwóźdź do trumny. trochę tak. No i też kwestia tego, jak kobieta się czuje sama ze sobą. Że często jednak to poczucie własnej wartości spada, no właśnie przez też wygląd i mówię tutaj, wiesz, o takim wyglądzie zewnętrznym, no ale też na przykład kompleksy związane z samym wyglądem pochwy, czy brzucha po porodzie, czy blizny po cesarce. Jest to ogromne, wydaje mi się, pole do popisu, przede wszystkim w relacji, ale też dla ginekologa, dlatego że praktycznie my jesteśmy takim najbliższym lekarzem, czyli zaraz po porodzie przychodzimy na kontrolę i zarówno właśnie widzimy brzuch i tutaj najczęściej, jeżeli dziewczyny chcą szybko tą skórę załatwić problem, no to oczywiście wiadomo, że po okresie połogu udajemy się do chirurga i robimy abdominoplastykę. Niemniej jednak ja zawsze zalecam, żeby trochę poczekać, dlatego że naprawdę mamy dosyć dużą możliwość resorpcji tej skóry, więc z czasem, powolutku oczywiście to się powinno zmienić i ustabilizować. Natomiast jeżeli rzeczywiście jest duża blizna, jest duży dyskomfort tego nadmiaru skóry, czyli wróciłyśmy do swojej wagi, ale jednak ta skóra nie nadążyła, no to to jest świetne rozwiązanie. Natomiast najczęściej rzeczywiście na tych wizytach kontrolnych po zakończeniu połogu pytanie jest, co pani doktor sądzi, czy ta pochwa jest ok? O, to jest takie najczęściej, nie? Takie, albo nawet dziewczyny nie sformułują, co by chciały ode mnie, tylko jest takie wyczekiwanie Na twoją opinię. na moją opinię, a jeżeli jej Okej. nie wyrażę, no to później już z powrotem po badaniu, jak już jesteśmy właśnie w tej relacji fotel z fotel, to się pytają. I ja się nie dziwię, no bo w sumie nikt z nas nie jest w stanie tego zweryfikować inaczej niż ginekolog, ale ja zawsze dziewczynom mówię, że jeżeli ta pochwa działa, w tym sensie, że odczucia są takie same, nie ma dyskomfortu, nie ma bólu, nie ma suchości, to my się tam niczego nie doszukujemy. To nie jest tak, że każda dziewczyna po porodzie musi przejść perineoplastykę, czyli właśnie plastykę krocza, czy waginoplastykę, czyli plastykę pochwy. Do tego mamy oczywiście bardzo dużo narzędzi, ale to musi być spowodowane czymś, czyli właśnie ubytkiem tkanki, czyli dużym pęknięciem, dużym nacięciem, dużym luzem, ale to pacjentka musi
sama to stwierdzić i zawsze jest właśnie ten kij ma dwa końce. Są dziewczyny, które ta pochwa teoretycznie w badaniu mogłaby być uznana jako bardziej szeroka, a one się świetnie czują i w sumie wiesz, dlaczego ja miałabym tutaj coś zmieniać? No tak, oczywiście. A są dziewczyny, które potrzebują, wydaje mi się, też takiego wsparcia na zasadzie im się wydaje, a wtedy ja mogę zupełnie stanowczo powiedzieć, że tutaj jest ok. I możemy zastosować różne zabiegi, które są zupełnie nieinwazyjne, czyli właśnie osoczem, żeby nawilżyć, czy żeby bliznę po porodzie zniwelować, bo to jest chyba najczęstszy problem, czyli że ta blizna po prostu boli. Ona jest tkliwa, albo ona wręcz przeciwnie jest taka martwa, ale w bardzo niefajny sposób, albo bólowo na przykład w okresie, kiedy już wróci krwawienie miesiączkowe, daje dolegliwości albo przed, albo w trakcie. No to wszystkie takie iniekcje typu właśnie osocze, tropokolagen jest czymś, co naprawdę działa zero-jedynkowo i zwykle po 7 dniach dziewczyny dzwonią i mówią, że jest dużo lepiej. Co ciekawe, czasami nawet po 20 latach po porodzie, bo wiesz, nam się też nie mówi, albo wręcz jest takie przyzwolenie, że wiesz, nietrzymanie moczu, czy właśnie boląca blizna, czy szeroka pochwa, to jest taki wyznacznik, że jesteś matką. Wiesz, urodziłaś, to masz. To prawda. I właśnie chciałabym powiedzieć, że jest takie przyzwolenie, a to nie jest prawda. Praktycznie wszystkie dolegliwości, czyli i suchość, nietrzymanie moczu, i luźną pochwę, i to, że ona puszcza bąki w czasie stosunku, czyli ona jest jakby szersza i to powietrze jest wtłaczane przez penisa, to wszystko jesteśmy w stanie naprawić. I tą bolącą bliznę też nawet po bardzo, bardzo wielu latach. Mamy do tego i lasery, i krzesło, na którym praktycznie takie krzesło jak tutaj, że sobie na nim siedzimy i pole elektromagnetyczne ćwiczy mięśnie na miednicy. Mamy terapię manualną, czyli mamy urofizjoterapeutki, mamy radiofrekwencję. No bardzo dużo mamy możliwości, żeby po prostu w krótkim czasie i praktycznie po jednym zabiegu poprawić odczucia. A myślisz, że kobiety są tego świadome? Myślę, że Polki bardzo i to jest super, dlatego że no, my jesteśmy właśnie z tych szukających, czyli szukamy rozwiązania. Co prawda oczywiście czasami zmierzamy się z takim murem, że idziemy do ginekologa, on na przykład tych zabiegów nie lubi albo nie robi i ci powie, no, po co to pani? Takie dla mnie najbardziej klasyczne to jest, zrobi sobie pani po kolejnej ciąży, nie? A ciebie na przykład tak boli, że nie jesteś w stanie tampona założyć do pochwy, no gdzie tutaj mowa o kolejnej ciąży, więc jest to ważne i to też jest bardzo dla mnie takie optymistyczne, że jest bardzo dużo facetów, którzy sami szukają i na przykład kupują u nas albo na przykład voucher na konsultacje i to też nie jest kwestia tego, żeby powiedzieć partnerce, ej, coś jest z tobą nie tak, absolutnie, bo tutaj to jest skreślone, ale jeżeli on słyszy od niej taką informację, że czuje się gorzej albo na przykład fajnie, żeby w komunikacji to powstało, że na przykład nie chcę współżyć, bo. Nie dlatego, że cię nie kocham, czy w tej chwili już dla mnie nie jesteś ważny, albo dziecko jest ważniejsze, tylko żeby uczciwie powiedzieć, że mam dolegliwości bólowe, dyskomfort, pęka mi śluzówka pochwy, albo po prostu czuję, że coś jest ze mną nie tak i wtedy jak on zareaguje, czyli w jakiś tam sposób weźmie ją za rękę i przeprowadzi, to w ogóle jest super. Ja na przykład po swoim porodzie byłam na wizycie u fizjoterapeuty uroginekologicznego i nagrałam też materiał na YouTubie właśnie z tej mojej wizyty, oczywiście bez jakichś tam szczegółów, ale nagrałam i to miało naprawdę super odbiór i dużo dziewczyn napisało mi, że super, że o tym mówię, bo nie jest to jednak tak popularne i że bardzo fajnie, że poruszyłam ten temat i wydaje mi się, że jednak często, no może nie często, ale zdarza się, że kobiety nie wiedzą, do kogo mają się zgłosić. Wiesz, myślą, że jest tylko ginekolog, że nie ma może też takiej świadomości, do kogo się po prostu zgłosić po pomoc. Świetnie, że o tym mówisz, bo rzeczywiście urofizjoterapeutki to jest w tej chwili taka dziedzina, bez której ja jako ginekolożka sobie nie wyobrażam pracy w klinice, dlatego że właśnie wspierają nas ogromnie w terapiach manualnych, w tym, żeby ocenić napięcie mięśni na miednicy, żeby wspomóc nasze na przykład leczenie nietrzymania moczu, bo nikt nas nie uczy, tak jak nikt nas nie informuje, co się wydarzy po porodzie, tak nie ma takiej instrukcji obsługi, jak oddawać mocz, a oddajemy w sposób bardzo kontrolowany, to nie jest fajne, czyli powinnyśmy usiąść na toalecie i otworzyć cewkę, coś tak prosto mówi. Często w biegu oddajemy mocz z przepełnionego pęcherza i po prostu go wypieramy, co powoduje zaburzenia tych mięśni. Nieprawidłowo oddajemy stolec, więc taka wizyta to jest w ogóle takie must have, czy przed ciążą,
czy w ciąży właśnie, jeżeli na przykład blokuje nas staw krzyżowo-biodrowy, co jest bardzo częste, żeby go rozluźnić, czy w ogóle po to jest konieczne. No jeżeli mamy takie klasyczne jeszcze inne dolegliwości, to jest oczywiście proktolog, do którego warto się udać, jeżeli dziewczyny mają hemoroidy, świąt w okolicy analnej, krwawienia. To jest w ogóle powinien być taki sygnał alarmowy i zdecydowanie powinno to skłonić do udania się do proktologa. Seksuolog, jeżeli mamy problem właśnie z odbiorem własnej osoby, też z rozmową, bo to, że to powiedziałaś, bardzo fajnie jesteście otwarci. Myślę, że dużo związków ma problem właśnie z tym, jak rozmawiać o seksie, albo rozmawiają w sposób niewłaściwy, czyli właśnie w trakcie uniesienia, albo nie daj Boże na koniec tego nieudanego seksu, tak? Gdzie w ogóle jesteśmy tacy bardzo obnażeni, nadzy i wtedy usłyszeć, wiesz, albo ty zawsze, albo ty nigdy, coś tam, wiesz. No to może być trauma i później facet albo dziewczyna się zamykają. Psycholog, jeżeli czujemy, że nas naprawdę problem przerasta, więc to jest bardzo ważne. I wydaje mi się, że te wszystkie wizyty powinien w jakiś sposób rzeczywiście kontrolować ginekolog i wiesz, wysyłać, czyli powinien być świadomy. No i oczywiście ewentualnie poradnia laktacyjna, z której ja też korzystałam, bo moje karmienie piersią nie było takie oczywiste. I też super, że o tym coraz więcej się mówi, w tym sensie, że jest też okej, że nie karmisz piersią, a jeżeli chcesz, to masz kogoś, z kim możesz porozmawiać i zrobić wszystko, żeby ewentualnie się udało, więc zachęcam i mam nadzieję, że dziewczyny wyniosły z tej naszej rozmowy to, że oczywiście nie jest to życie seksualne skreślone, że rodzice też uprawiają seks i ważne, żeby on był miły, przyjemny, no i chciany. I ważne, żeby o tym rozmawiać i nie bać się mówić o swoich uczuciach. Dokładnie.